Wel, os fatha, ych chi'n gweld mae Emyr yn arwen ni yn oedfa heno. Ni'n sôn bod yma, Emyr yn sôn am wledd sydd i ni fel pobl yr arglwydd. Ac bod angen ni y fwyaf o'r glodesta sydd i ni yn gweddio. Bydd yna'n wir am y profiad ni heno wrth i ni addoli gyda'n gilydd. Cofiwch ar ddiwedd roedfa, mae yna baned yn un y cefen. Diolch i'r eni sy'n bod yn paratoi ac yn gweini gyda hynny yn ystod y dydd. A wedyn cyfarfod yr wythnos, mae wedi bod ar y sgrin, ond mae cwrdd gweddi nos Fawrth ar Zoom am 7:45. Ac yna mae yna paned o sgwrs i'r merched a'r fore dydd Mercher am 9:10. Ac yna newid i amserau'r clybiau nos Wener, Clwb Aberystwyth, fel arfer rhwng 6 a 7 yn adeilad y Cyteis, ac yna'r clwb hun hefyd lawr yn adeilad y Cyteis rhwng 7 a 9. A wedyn sy'n nesaf di wedi mynd, bydd Alun Bryn Nolynelli yn arwen y ddwy oedfa yn y bore'r prynhawn a bydd Emyr yn pregethu yn Llanelli. Mae dyna'r coeddiadau. Ni droed yr arglwydd mewn gweddi. O arglwydd Dduw, ni'n diolch i ti bod ti wedi goffa ni yn barod heddi bod gwledd gyda ti ar gyfer dy bobl. Arglwydd, maddau ni bod ni'n gallu nghofio bod ti mor hael, mor rasol yn gwahodd ni i gwledd dy fab, gwledd priodas dy fab. Arglwydd, ni'n gallu teimlo'n gyffroes wrth fynd i wledd priodas dynol, ond arglwydd cymaint mwy i ni'n cyffroi wrth feddwl am yr hyn ti wedi baratoi ni. Ac arglwydd Dduw, ni yn diolch yn fawr i ti bod ti yn dy ddeioni, yn rhoi blas ar y gledd yna i ni nawr, a bod ni'n gallu profi yna heno wrth ni ymgynnull ger dy frondi, bod ni fel dy bobl yn cael dod i wledda ar dair di, i wledda ar yr arglwydd Iesu Grist. Ac o Dduw, ni'n gweddio heno, a byddi di yn llanw ni a thair di. Byddwn ni yn ymwybodol bod ti yn torri'n syched ni. Bod wrth ni adael yr oedfa, bod ni yn tymlo bod ni'n llawn o dyfendydd ti. O arglwydd, ni'n dymuno cyfarfod ar arglwydd Iesu Grist heno. A ni'n gweddio yn dy ras ti. Neu di ddangos ei, fel bod ni yn rhyfeddu ac yn synnu ac yn llawenhau. Arglwydd, ni'n gweddio ti fod gyda Emyr. Ni'n gweddio bydd fe'n ymwybodol bod ysbryd i ddefnyddio fe. Bod ni'n ymwybodol bod ysbryd i yn rhoi clistiau i wrando a calonnau dderbyn da i ti. Ac o Dduw, ni'n gweddio yn y cyfan oll. Bydde ti dy hun yn cael ei ogneddu. Ti yn unig sydd yn heiddi yn mawl ni. O arglwydd, derbyn y cyfan sydd gyda ni. A ni'n gofyn hyn i gyd, yn enw ac yn heiddiad, yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Diolch Rodri. Yna ni barhau i addoli trwy ganu rhif 9 yn yr atodiad. Datguddiau i mi'n gyson y groes ar Galfari. Y man lle rwy ti'n canmol dy gariad ata fi. Datguddiau i mi'n araf i lygad gwan fy ffydd. Yr hoelion a'i trywanodd y rai am gwnaeth yn rhydd. Datguddiau i mi yno ddigofaint Duw ar ddyn. Ar Iesu neu ddioddef ac yntai yn lan ei hun. Gad i mi glywed eto'r ing oedd yn ei gri pan gyfodd gip ar uffern a drodd y nef i mi. Nw'n ni sefyll i ganu dy gilydd.
Ni am darllen heno o lyfr Galarnad. Ac cyn yr oedfa nawr nath Rodri weddio rhywbeth yn berl o'n i'n meddwl well i fi ddwy'n hwnna. I'r Cristion, mae'r wledd yn dragwyddol a mae galar dros dro. Ac mae ni mor wir yn dydy. Bore yma o'n i'n cael yn atgoffa, mae'n dda bod ni'n edrych arno yn y dref yna. O'n i'n cael yn atgoffa mewn wledd dragwyddol yna sydd wedi pharatoi. Y wledd yna ni'n dechrau, yn cael blas arni nawr, ond y wledd fyddwn ni'n mwynhau am dragwyddoldeb, ac eto, nes y dydd yna, fe fydd yna alar, fe fydd yna dioddefaint, a mae hynny wir i ni fel Cristnogion, nid just pobl eraill sydd yn dioddau, mae Cristnogion yn dioddau, ac dyna mae llyfr Galarnad yn delio â hyn. Dioddefaint a thrychineb a galar. Nawr, ni wedi cyrraedd pennod 4, cyn i fi ddarllen just un gair bach o esboniad. Reit ar ddiwedd y bennod yma, mae'n y gyfeiriad at berch Edom. Ni wedi gweld yn ystod y llyfr yr awdur yn cyfeirio at ferch Seion, hynny yw pobl Dduw, pobl Jerusalem, pobl yr Iddewon te. A fan hyn nawr, merch Edom, felly yw pobl Edom. Nawr, pwy oedd Edom? Wel, Edom oedd y genedl y wlad i'r de o Jerusalem ac o Juda. Edom oedd y bobl hynny, ond nhw'n olrhain i hachen nhw nôl i Esau. Chi'n cofio, ydych chi'r ddau frawd yna, Jacob ac Esau. Jacob a'i deulu oedd Israel ac yna'r Iddewon. Tra Esau, wel, o Esau oedd yr Edomiaid yn dod. A felly, os chi'n gwybod unrhyw beth o'r hanes, fyddwch chi falle'n gallu dyfalu oedd yna densiwn oedd yna wrthdaro rhwng y bobl yma. Wnawn ni glywed fwy am hynny yn nes ymlaen. Mae ddarllen Galarnad pennod 4. Dyma air ein Duw. O, fel y pylodd yr air ac y newidiodd yr air coeth. Gwasgarwyd meini'r cysygr ymhen pob stryd. Plant gwerthfawr Seion, a oedd yn werth eu pwysau mewn air, yn awr yn cael ei ystyried fel llestri pridd, gwaith dwylo crochennydd. Mae hyd yn oed siacaliaid yn denoethu'r fron i roi sign i'w hebyl, ond mae merch fy mhobl wedi mynd yn greulon, fel estrys yn yr anialwch. Mae tafod y plentyn signon glynu wrth ei daflod o syched. Mae plant yn cardota bara, heb neb yn ei roi iddynt. Mae rhai a arferau fwyta danteithion yn ddiymgeledd yn ystrydoedd. A rhai a fagwyd mewn ysgarlad yn ymgreinio ar domenydd sbwriel. Mae trosedd merch fy mhobl yn fwy na phechod Sodom, a fy mchwelwyd yn ddisymwth heb i neb godi llaw yn ei herbyn.
Roedd ei thywysogion yn lanach nag eira, yn wynach na llaeth. Roedd ei cyrff yn gochach na chwrel a'i pryd fel saffir. Ond aeth ei hwynepryd yn ddiach na pharddu. Ac nid oes neb yn ei adnabod yn y strydoedd, crebachodd ei croen am ei hesgyrn a sychodd fel pren. Roedd y rai a laddwyd ar clefydd yn fwy ffodus na rai oedd yn marw o newyn. Oherwydd roedd e'n twy yn dihoeni, wedi ei hamddifadu o gynnyrch y meysydd. Roedd gwragedd tyner galon a'i dwylo ei hunan yn berwi ei plant i'w gwneud yn fwyd iddynt ei hunan pan ddinistrwyd merch fy mhobl. Bwriodd yr arglwydd ei holl lid a thywalltodd angerdd ei ddig, cyneuodd dan yn Seion ac fe ysodd ei sylfaeni. Ni chredai brenhinoedd y ddeiar na'r un o drigolion y byd y gallai ymosodwr neu elyn fynd i mewn trwy byrth Jerusalem. Ond fe ddigwyddodd hyn, oherwydd pechodau ei phroffwydi a chamweddau ei hoffeiriaid, a dywalltodd waed y cyfiawn yn ei chanol hi. Roedd yn crwydro fel deillion yn y strydoedd wedi ei halogi â gwaed, fel na feiddiau neb gyffwrdd ei dillad. Canwch draw, maent yn aflan. Dyna weiddau pobl. Canwch draw, peidiwch ei cyffwrdd. Yn wir, fe ffoesant, a mynd ar grwydr. A dywedwyd ymysg y cenhedloedd, ni chant aros yn ein plith mwyach. Yr arglwydd ei hun a'i gwasgardd, heb edrych arnynt mwyach. Ni roddwyd anrhydedd i'r offeiriaid na ffafwr i'r henuriaid. Roedd e'n llygaid yn pallu wrth edrych yn ofer am gymorth. Buom yn disgwyl a disgwyl wrth genedl na allai achub. Roeddent yn gwylio pob cam a gymeren, fel na allem fynd allan i'n strydoedd. Roedd ein diwedd yn agos a'n dyddiau'n dod i ben yn wir, fe ddaeth ein diwedd. Roedd ein hedlidwyr yn gyflymach nag eryrod yr awyr. Roeddent yn ein hedlyd ar y mynyddoedd ac yn gwylio amdano yn y diffeithwch. Anadl ein bywyd, eneiniog yr arglwydd a ddaliwyd yn ei maglau. A ninnau wedi meddwl mai yn ei gysgod ef y byddem yn byw yn ddiogel ymysg y cenhedloedd. Gorfoledda a bydd lawen ferch Edom sy'n preswylio yng Ngwladus. Ond bydd awr cwpan i tithau hefyd. Byddai'n feddw ac yn dyddenoethi dy hun. Daeth terfyn ar dy gosb ferch Seion. Ni chei dy gaeth gludo eto. Ond byddaw dy gosb arna ti, ferch Edom, bydd atgelir dy bechod. Amen. Amen. Nawn ni ganu. Ni ganu rhif 714. 714. Ti, arglwydd nef a deiar, byw ha'n calonau gwyw. Dysg un gyfrinach marw, dysg un gyfrinach byw. Ro glist i glywed neges dy fywyd di dy hun. Ro lygad wel ei gyfle i wasanaethu dyn. Gogoniant, gwaith a dioddef a hunan aberth drud. Lewyrcho ar ein llwybrau tra byddom yn y byd.
boed hunan balch ein calon yn gwywo yn dy ymyl di, a'n bywyd yn egluro marwolaeth Calvary. Yn ei sefyll i ganu. Wnawn ni droi ceisio'r arglwydd mewn gweddid yn gilydd. O arglwydd yn Duw, wrth i ni ddod at y ti yn nawr. Arglwydd wrth i ni ddarllen o ran yma o dair di, ni'n cyffesu fod yna rhywbeth yno ni sydd yn corddi arglwydd yna. Rai o'r delweddau yma, y disgrifiadau yma, yn achosi'n stumog ni i droi arglwydd wrth i ni glywed am y drychineb yma, wrth i ni glywed am y dioddefaint erchyll yma. A dad, falle ar ôl o gyntaf ni ddim cweith yn siŵr beth i wneud ar bennod yma ac y rhan yma o dair di. O dad, ni'n diolch i ti. Dy fod ti wedi cynnwys y cofnod yma. Y cofnod yma o'r hyn ddigwyddodd a'r cofnod yma o ymateb dy bobl di i'r hyn ddigwyddodd. Ni'n diolch fod y llyfr yma, ac i unwaith eto'r bennod yma, ni newydd i ddarllen, mae mor onest. Mae'n gorfodi ni i feddwl ac i wynebu y dioddefaint a y pethau anodd yna sydd yn gallu digwydd. Mae'n gorfodi ni i ofyn cwestiynau anodd a arglwydd ni'n diolch am hyn. Ni ddim eisiau fel petai anwybyddu neu peidio meddwl ac ystyried y pethau hyn. Dad, mewn llyfr arall o dair di, mae'n dweud fod e'n well i dreulio diwrnod mewn tŷ galar na mewn glef, ac arglwydd ni'n gwybod hynny fod ystyried marwolaeth ac ystyried diwedd bywyd ac ystyried pam fod y byd fel y mae mor bwysig. Yn bwysig ein bod ni tra bod amser gennym ni yn gwynebu'r pethau hyn ac yn
yn dod yn iawn a thi Arglwydd, yn cael ein cymodi a thi. Dad, ti yn unig all wneud hyn. Fel ni newydd i ganu Arglwydd, dysgu un gyfrinach marw, dysgu un gyfrinach byw. Arglwydd, ti yn unig all ddangos i ni. Ac yn helpu ni i weld siwr i wynebu ein meidroldeb ni, a siwr i ddelio gyda profiadau anodd bywyd, a ti sydd yn gorfod dangos i ni Arglwydd, siwr i fyw fel dy bobl ni. Dad, ni'n diolch i ti am be glywon ni bore yma. Ni'n diolch fod ein bywyd ni nawr yn ddiogel yn yr Arglwydd Iesu Grist. Trwy ffydd ynddo fe, rydyn ni wedi gwisgo Crist amdanom. Rydyn ni wedi nawr derbyn yr natur newydd yma ynddo fe. I ni wedi yn gorchuddio a'i gyfiawnder ac Arglwydd i ti yn addo yn cadw ni tan y dydd mawr yna, dydd priodas yr oen, pan y cawn ni weld a bod gyda'r Arglwydd Iesu Grist. A da ni'n diolch am hynny, yn diolch am yr cysur a'r hyder mae hynny'n ei roi ni, y gobeith di-sigl yma sydd gennym ni. Dad, ni'n gwybod hefyd. Nawr, heddi, tan y dydd hyfryd hwn, mae yna bethau yn mynd i'n brifo ni. Mae yna sefyllfaoedd torcalones yn mynd i'n gwynebu ni. Mae yna drychinebau am ddod, a Arglwydd ni'n gofyn unwaith eto nawr wrth i ni edrych ar y llyfr yma dyn gilydd a meddwl am ryw agwedd arall. Rhywbeth arall i ni ddysgu. Dad, dysga ni o sgweli di fod yn dda. Helpa ni weld yn glir. O, Arglwydd. I ni wedi cael yn atgoffa yn yr wythnosau diwethaf yma fod y byd yn le peryglus, Arglwydd. Ac bod sefyllfaoedd bywyd yn gallu bod mor ansicr, yn gallu newid mor gyflym. Ni'n gweld hynny mewn gymaint o straeon yn y papurau newydd, a Arglwydd yn aml iawn ni ddim yn gwybod pwy ymddiried ynddyn nhw. Pan mae yna bobl yn yr heddlu, a pan mae yna wleidyddion i ni ddim yn gallu credu'r hyn maen nhw'n ei ddweud, a Arglwydd yma. Ar y degau fel hyn, i ni falle'n cael ein siglo, ac mae pryderon yn dod. Ni ddim yn gwybod pwy ni'n gallu trysto, ond Arglwydd, diolch bod ni'n gallu ymddiried yn o ti. Diolch bod ni'n gallu ddibynnu arna ti. O, Dad. Neu fi ddangos hynny i ni o'r newydd nawr, o sgweli di fod yn dda. Arglwydd, cymer i ffwrdd bob rwystyr. Cymer i ffwrdd unrhyw beth fydd yn tynnu'n sylw ni oddi arna ti yn nawr. A derbyn yn mawl ni am diolch ni gyd. Yn enw'r Arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Dwi'n mynd i ganu o Grymal 2, rhif 115. 115. Pirang halon ni. Gad i'n fod fel air ac arian gwerthfawr. Pirang halon ni, gad i'n fod fel air. Air coeth yn yr benod darllenon ni. O'n i'n clywed am fel bod yr air yn Jerusalem di pylu. Yr darlun yma hynny o'r bobl oedd ar un adeg i weld mor wych ac ysblenydd oedd hynny gyd wedi pylu, wedi newid, wedi colli ei sglein oherwydd ei pechod.
Felly ni'n gweddio nawr, byddwn i'r arglwydd ein puro ni, iddo fe i ddefnyddio i hyd yn oed tân ein profiadau anodd ni, mwyn ein puro ni a'n gwneud ni'n sanctaidd iddo fe. Nawr ni sefyll i gael yn gilydd. Os ych chi yn ymuno â ni heno, yma neu wrth gwrs dros y we, mae hynny'n bosib, gyda chi fi jyst grynhoi am munud bach lle ni wedi cyrraedd mewn ffordd yn llyfr y Galarnad. Mae llyfr y Galarnad yn lyfr cyfarol byr, 5 pennod, a beth yw pob pennod mewn gwirionedd yw cerdd. Darn o farddoniaeth. Ac mae'r farddoniaeth yma, fel pob farddoniaeth da, mae'n dangos ôl ymdrech a meddwl. Mae'r awdur efo 4 o'r 5 o gerddi yn dilyn trefn acrostig, trefn o wyddor. Hynny, mae pob brawddeg neu pob cymal yn dilyn y wyddor Hebraeg. Mae'n delio efo ei bwnce, os allai roi e fel hyn, from A to Z, neu o A i Y. Mae'n trial crynhoi a gosod allan rhywbeth trefnus, rhywbeth mae wedi meddwl yn ddwys amdano fe. Nawr, beth yw'r pwnc? Wel, mae'n un hynod o ddifrifol. Mae'n un tor-calonus, a gweud y gwir. Fel mae enw'r llyfr yn cyfleu, beth sydd dynnu fan hyn yw Galarnad. Mae'n galaru. Galaru be? Wel, dinistyr Jerusalem. Ar ôl blynyddoedd a blynyddoedd o'r arglwydd yn rhybuddio i bobl trwy'r proffwydi, yn dweud wrthyn nhw dro ar ôl tro beth fyddai'n digwydd os nag oedden nhw yn edifarhau o'i pechod ac yn troi ac yn dychwelyd ato fe. Ar ôl y rhybuddion i gyd, yn y pendraw fe ddaeth dinistyr
Jerusalem. Mae'r bobl, neu'r llawer iawn o'r bobl, yn cael eu cymryd i geithglyd gan y Babyloniaid. A felly mae'r tensiwn yma ni wedi gweld o wythnos i wythnos rhwng rhywun sydd yn torri galon ac yn gweiddi allan mewn poen a galar, ac eto ar yr un pryd mae wedi gosod y peth mewn ffordd hynod o drefnus a meddylgar. A mae'n eitha impresif a gweud y gwir. Pan ydych chi'n ystyried rai o'r disgrifiadau sydd yn ei yma. Rai o'r pethau erchyll oedd yr awdur wedi gweld. Pethau i chi yn synhwyro sydd wedi argraffu ar ei feddwl e. Pethau bydd e'n gweld yn ei hynllefau am weddill ei oes. Ni wedi clywed disgrifiadau ofnadwy cyn hyn, ond os unrhyw beth mae'r gweithaf i'w gweld fan hyn, ym mhenod 4 ac ymlaen, ym mhenod 5. Nawr, beth i ni wedi bod yn trio gwneud, beth i fi wedi bod yn trio wneud wrth bregethu trwy'r llyfr yma, yw yn hytrach na fel i ni weithio'n gwneud, mynd adnod wrth adnod neu adran wrth adran, fi wedi cymryd pennod bob wythnos, un cerdd ar y tro, ac ym mhob cerdd di trial tynnu allan un syniad, neu un gwirionedd sy'n dod i'r wyneb. Pethau sydd gobeithio mynd i fod yn help i ni, wrth i ni wynebu trychinebau bywyd. Nawr, y tebyg yw a gobeithio byddwn ni ddim yn gorfod gwynebu'r math o bethau sy'n cael ei disgrifio fan hyn, ac eto i ni gyd yn gyfarwydd yn dyn ni a dioddefaint. A felly ni'n cymryd y syniad yma, a fi jyst eisiau bod yn glir eto, fi ddim yn awgrymu bod y pwyntiau i fi wedi gwneud bob wythnos yn rai lle mae'r drefn yn fwriadol gan yr awdur. Nid dyna fi'n gweud, fysa'n gweud y pwynt mawr oedd e'n trial cyfleu yn y benod gyntaf oedd hyn, a wedyn yr ail benod, a bod yna rhyw ddilyniant oedd e'n bwriadu yn hynny. Na, fi sydd wedi bod yn trial trefnu'r pwyntiau yma mewn ffordd trefnus a resymegol yn adeiladu rhyw fath o ddarlun cyflawn ar ein cyfer ni. Felly, be ni wedi gweld mor belled? Mae'r pwyntiau ni wedi gweld fwy neu lai'n gallu codi o unrhyw benod yn y llyfr, ond beth ni wedi gweld? Wel, dechreuon ni yn dod efo'r pwynt yma, fod dioddefaint yn ganlyniad i bechod. Hynny yw fod pob enghraifft o ddioddefaint sydd yn y byd, yn y pen draw yn ganlyniad i bechod. Naillai fel fan hyn, efo Tinestr Jerusalem yn uniongyrchol, hynny yw Duw yn cosbi pechod mewn ffordd clir, yn dangos ei farn e. Neu, just o ganlyniad i'r ffaith bod ni'n byw mewn byd pechadurus. I ni'n bechaduriad, ni mewn byd pechadurus, a ma' yna bethau trist ac ofnadwy yn digwydd o ganlyniad i hynny. Oherwydd bod ni fel dynoliaeth wedi gwrthryfel yn erbyn Duw. Yna symudwn ni ymlaen, a wnaethon ni feddwl am yr ail bwynt yma, yr ail syniad yma, fod Duw, felly, bob amser yn gweithredu yn gyfiawn. Hynny oherwydd bod ni'n bechadurus ac oherwydd fod Duw yn dduw pur a glân a chyfiawn, mae unrhyw beth i ni'n ei brofi, dyma i ni'n ei heiddi mewn gwirionedd. Os neb yn gallu dadlau gyda Duw a dweud, ti ddim yn fy nhrin i'n deg fan hyn, o fi'n heiddi hyn, fi'n heiddi'r llall. Na, mae Duw bob amser yn trin ni mewn ffordd sydd yn gyfiawn. Ac eto, yn ei rasau, yn ei heilioniau, mae ar yr un pryd wedi trefnu ffordd mwyn ein cyfiawnhau ni, mwyn delio gyda'n pechod ni trwy farwolaeth yr arglwydd Iesu Grist. Yna, y trydydd pennod, wnaethon ni weld, mae un o fwriadau Duw yn ein dioddefaint ni
yw yn achosi ni i droi a galw arno fe. Nid ar y cwbl, fel fi wedi gweud, mae'r pwyntiau mae gyd, maen nhw jyst yn cloi mewn i'w gilydd, mae'n rhaid ni cael y cwbl, ond mae Duw yn defnyddio ein trychinebau ni, a'n poen ni, a'n galar ni, mwyn achosi ni i weld bod dim byd arall ni'n gallu ymddiried ynddo fe, a'n achosi ni i alw allan arno fe. I edryfarhau, i droi o'n pechod ac i gredu mae fe yn unig sydd yn gallu'n hachub ni. Nawr ni'n cyrraedd pennod 4. Ac mae yna syniad, a falle mai ym pennod 4 mae'n sefyll allan gliriau. Ond y neges sydd fi ar yn cyfynnu henor, y rhan nesaf yn yr darlun mawr sydd yn yw hyn. Weithiau, mae trychinebau yn gallu dod i'n rhan ni mwyn pobl eraill. Weithiau, mae trychinebau yn gallu dod i'n rhan ni, neu pethau sy'n digwydd i ni, a dyn nhw ddim ein mwyn ni. Maen nhw mwyn pobl eraill. Maen nhw lles eraill. Ac yr adnodau fi eisiau ni falle i ganolbwyntio arno'n benna yw'r 2 adnod ola yna ym pennod 4. Gorfoledda a bydd lawen ferch Edom sy'n preswylio yng Ngwladys. Ond bydd awr cwpan i tithau hefyd. Byddi'n feddw ac yn diddenoethu dy hun. Daeth terfyn ar dy gosb, ferch Seion, ni chei dy gaeth gludo eto, ond fe ddaw dy gosb arna ti, ferch Edom. Fe ddatgelir dy bechod. Weithiau, mae yna bethau'n gallu digwydd i ni, mae yna drychinebau yn gallu dod i'n rhan ni, a maen nhw'n digwydd lles pobl eraill, mwyn pobl eraill. A fi'n credu bod hwnna'n gallu bod yn wir ar 2 lefel. A fi'n credu'r ffordd gorau i feddwl amdano fe fel hyn. Os allai roi rhyw ddihareb bach i chi. Mae'n beth da yn dydy, am beth doeth i ddysgu o'n profiadau'n hunan. Ac eto mae'n beth doethach beth i ddysgu o brofiadau pobl eraill. Ydy. Hynny yw, ni'n fod i ddysgu o'n camgymeriadau'n hunan a yng ngoleuni hynny cynghori pobl eraill. Ond y gweud y gwir, mae'n beth llawer doethach, llawer gwell i ddysgu o camgymeriadau rhywun arall heb bod chi'n gorfod gwneud y camgymeriad eich hunan. So dyna'r 2 lefel i fi eisiau ni fod yn meddwl am hyn am weddill y bregaeth yma. Gyntaf gyd, meddwl am y ffordd i ni yn gallu rybuddio pobl eraill. Yn aml iawn, i ni'n dod at ein profiadau anodd ni, yndyn ni, a ni'n gweld trwy lyged hunanol. Hunan ganolog. Wedi codi hyn o'r blaen mewn pregaeth blaenorol, ond yn aml iawn y cwestiwn ni'n gofyn pan mae pethau anodd yn digwydd yw pam bod yr arglwydd yn caniatáu hyn i ddigwydd i bwy? I fi. A mewn un ystyr mae hynny'n gwestiwn teg. Mae'n gwestiwn gwerthfawr i ofyn be mae'r arglwydd yn ceisio ei ddysgu i fi trwy'r profiad yma. Pa waith mae'n ceisio ei wneud yn fy nghalon i trwy'r profiad yma. Mae yna le i'r math yno o gwestiynau, fel welon ni yn y bregaeth ddiwetha. Hynny yw, mae'r arglwydd eisiau defnyddio ein trychinebau mwyn achosi ni i alw arno fe a gobeithio ynddo fe. Ond mae yna fwy yn does. Achos weithiau, dydy'r trychinebau yma ddim yn digwydd yn bennaf ein lles ni. Mae'n dweud weithiau, neu mae'r adnod hyfryd yna fod pob peth yn cydweithio daioni i'r saint, i'r rai sy'n caru'r arglwydd. Ond wrth gwrs,
A nid yw'n ddim wastad yn golygu mae ni fydd yn profi'r daioni. Na, mae yna adegau lle fydd yr hyn i ni'n mynd trwyddo fe. Yr hyn sydd yn digwydd i ni yn digwydd lles eraill. Fel bod ni yn gallu rhybuddio eraill. Fel bod ni yn gallu cysuro eraill. Fel bod ni yn gallu cynghori a helpu a bendithio pobl eraill. Chwa, pan ni'n mynd trwy rhyw drychineb, mae'r profiad yna yn eich newid chi yn dydy. A mae'n gallu'n gwneud ni wedyn yn llawer fwy effeithiol lles pobl eraill. Mae yna llawer o esiamplau o hyn yn y Beibl, fi'n siŵr bod rai yn dod yn meddwl yn syth, ond falle'r esiampl o'r yn yr Hen Testament yw stori Joseph. Chi'n cofio hanes Joseph, chi'n cofio'r holl pethau ofnadwy ddigwyddodd iddo fe. Yr holl bethau ofnadwy yna cafodd ei gwneud iddo fe yn cael ei werthu gan ei frodyr, yn cael ei gaethiwo, yn cael ei werthu, yn cael pobl yn ei fradychu, yn dweud cewydd amdano, yn cael ei anghofio yn y carchar. Yn efo'r holl bethau ofnadwy yna. Ac iawn, wrth gwrs, oedd hynny yn llesol iddo fe yn y pen draw. Nath e ddysgu iddo fe i ymddiried yn yr arglwydd, nath e ddysgu am mynedd a gostyngeidrwydd a'i sancteiddio fe. Ond ar ddiwedd y llyfr, be mae Joseph yn gweud yw bod yr arglwydd wedi caniatáu'r pethau yma i ddigwydd i fi, nid ar ei les ei hun, ond ar les eraill, yn dyfa. Yn gweud wrth ei frodyr, wnaethoch chi fwriadu hwn drwg, ond nath yr arglwydd bwriadu fe daioni mwyn achub llawer o bobl. Oedd y drychineb yna, yr cyfres o drychineb yna, nath e fynd trwyddo fe, i alluogi i bendithio eraill. Chi'n meddwl yn y Testament Newydd, chi'n meddwl am y bobl hynny oedd yr arglwydd Iesu yn iachau. Pobl, rai ohonyn nhw'n gloff neu fall o'i geni. Chi'n meddwl am y ffordd bydden nhw wedi gallu tystio. Fi'n meddwl falle am, ni'n galw e'n lleng yn aml iawn, yn dyn ni. Cofio'r gŵr yna, y pobl yn galw e'n lleng, achos bod wedi ei feddiannu gan lleng o gythreiliad. Ac oedd e mewn stad, a ni oedd ei sefyllfa fe'n hollol driennus. Oedd e'n niweidio ei hun, oedd e'n redeg o gwmpas y noeth, oedd pobl yn trial rwystro fe, trial i helpu, oedd e'n rwygo ac ydwyni i ffwrdd. Ond yna, mae'n cwrdd ar arglwydd Iesu. A mae'r arglwydd Iesu yn ei achub ac yn ei adfer. A beth sy'n digwydd? Mae eisiau dilyn Iesu, mae Iesu'n gweud, na, aros ti, cer di dy bobl dy hun. Wel, pam? Wel, oherwydd bod nawr mewn ffordd i fendithio eraill. Yn yw gallech chi ddim gweud oedd yr profiadau ofnadwy yna nath e fynd trwyddo, ond oedd ddim er i lles ond nawr oedd yr achubiaeth ryfeddol yma yn mynd i fod lles llawer. Neu wrth gwrs, yr enghraifft penna yw'r arglwydd Iesu ei hun. Ni'n meddwl bore yma'n dod ni efo'r cymyn am yr arglwydd Iesu yn diodde, yn marw, ei gnawd yn cael ei dorri, ei waed yn cael ei dywallt, yr coron ddraen yna'n cael ei wthio ar ei ben, mae'n cael ei fflangellu a'i boeri arno, a'i watwar, a'i drin yn y ffordd mwyaf creulon, mwyaf erchyll. A pam? Wel, nid lles fe ei hun, oedd dim angen newid unrhyw beth arno fe, oedd e? Oedd e'n berffaith. Oedd dim angen sancteiddio arno fe. Fe oedd y Meseia yn llawn o ysbryd glân Duw. Na, the trwy hynny ein lles ni. Fi'n credu bod yna help a mae yna gysur mawr yn
yn y syniad yma, yn yr athrawiaeth yma. Wel, pan mae trychinebau'n dod, a fe ddaw trychinebau, mae hyn yn helpu ni i'w gwynebu nhw. Ni'n gallu derbyn, wel, oce, fi yn heiddi hyn ar ryw lefel. Mae Duw yn fy nhrin i'n gyfiawn fan hyn. Fi yn galw allan mewn edifeirwch a ffydd ynddo fe. Mae'n abl i'm hachub i, ac ar ben hynny gyd, mae hyd yn oed yn gallu defnyddio yr hyn i fi'n ei brofi ac yn ei ddioddau lles i bobl eraill. Mae'n gallu defnyddio'ch poen chi. Mae'n gallu defnyddio eich galar chi. Mae'n gallu defnyddio'r hyn i chi wedi fynd trwyddo fe. Mwyn helpu eraill. Falle newch chi ddim gweld hynny am amser hir. Falle newch chi ddim deall hynny yn llawn. Falle newch chi fyth gweld hynny yn glir. Mae'r arglwydd yn abl i wneud hyn. Mae'n abl i ddefnyddio ein profiadau ni a defnyddio ni i weinidogeithi i bobl eraill. I'w rhybuddio nhw i ddweud dyma sydd wedi digwydd i fi a fi eisiau rhoi gobeith i ti yng nghanol y tywyllwch. A fe fydd hynny'n anodd, dyna ddim yn beth rwydd. Odech eto ar yr adnodau yna. Gorfoledda bydd lawen ferchedwn sy'n preswylio yng Ngwladys, ond bydd awr cwpan i tithau hefyd, bydd hi'n feddw ac yn dyddenoethi dy hun. Daeth terfyn ar dy gosb ferseuon, ni chei dy gaeth glido eto, ond bydd awr dy gosb arna ti ferchedwn, bydd atgelir dy bechod. Hynny, dyw'r awdur fan hyn ddim yn esgeuluso i bechod ei hun, ydy? Pechod y bobl, yr Israeliaid, yr Iddewon. Na, mae'n dweud nôl yn adnod 6, mae trosedd merch fy mhobl yn fwy na phechod Sodom. Ac wrth iddo droi at yr Edomiaid, y bobl yma yn gorfoleddu ac yn llawenhau, yn dathlu beth oedd ti digwydd i Jerusalem. Mae'n amlwg fod e'n anodd. Mae yna dal rhyw chwerwder yna tuag atyn nhw. Ac eto allan ni ond gobeithio. Ond gobeithio fan hyn fel mewn hanesion eraill, dwi'n meddwl, am brofiad Jona, bod yr arglwydd trwy'r profiad yma nawr yn mynd i ddefnyddio i bobl, mwyn rhybuddio yr Edomiaid. Dyma mae gras yn ei wneud yn dyfer. Bod ni yn gallu maddau i'n gylynio ni. A bod ni'n gallu rybuddio a gweddio hyd yn oed dros ein gylynio ni. Mae beth oeth, yn dydi, i ddysgu o'n profiadau ein hunan. Ond, fel ni'n gweud yn gynharach, mae'n llawer doethach i ddysgu o brofiadau pobl eraill. A fan hyn i dod at yr ail agwedd, achos hynny yw, bod y gyfrifoldeb mewn ffordd ar yr Iddewon i rybuddio'r Edomiaid, a peth gorau gallai'r Edomiaid wneud yw ddysgu gan profiad yr Iddewon. Fe ddaw dy gosb arna ti ferchedw. Fe ddatgelir dy bechod. Beth oedd dinastyr Jerusalem di dangos? Di dangos i'r Iddewon, di dangos i'r Edomiaid, di dangos i'r byd i gyd yn ddi amheuaeth. Wel, nath e ddangos fod neb yn saff. Fod neb tu hwnt i farn cyfiawn Duw. Hynny yw, mae'r awdur yn dweud yn dydi, adnod 12, ni chredai brenhinoedd y ddeiar, na'r un o drigolion y byd y gallai ymosodwr neu elyn fynd i mewn trwy byth Jerusalem. O Jerusalem i weld yn untouchable. Ond na. Dyma'r arglwydd yn ei darostwng nhw.
A ni'n gweld hynny'n dod drosodd mewn sawl un o'r disgrifiadau. Yn adnod 5, ni'n clywed am y cyfoethogion, y rai oedd efo digon o arian a pethau da. Mae rai a arferau fwyta danteithion yn ddiymgeledd yn y strydoedd. A rhai a fagwyd mewn ysgarlad yn ymgreinio ar domenydd sbwriel. Fwy na hynny, nid jyst y cyfoethogion, ni'n clywed am y tywysogion yn dyn i adnod 7. Roedd ei thywysogion yn lanach na geiran, wynach na llaeth. Roedd ei cyrff yn gochach na chwrel, a'i pryd fel saffir o'n nhw'n edrych mor wych, mor impresif. Ond aeth ei hwynebryd yn ddiach na pharddu. Nid oes neb yn ei adnabod yn y strydoedd. Crebachodd ei croen am ei hesgyn a sychodd fel pren. Yna ni'n darllen ymlaen, a ni'n clywed, mae'r un oedd diwedd yr offeiriaid a'r gai broffwydi yma. Adnod 13, fe ddigwyddodd hyn oherwydd pechodau ei proffwydi a chamweddau ei hoffeiriaid a dywalltodd waed y cyfiawn yn ei chanol hi. Roeddent yn crwydro fel deillion yn y strydoedd wedi ei halogi a gwaed fel na feiddiau neb gyffwrdd a'i dillad. Ac yna fel rhywbeth o uchafbwynt, oedd hyd yn oed brenin Juda di gwynebu'r un diwedd, adnod 20. Anadl ein bywyd, eneiniog yr arglwydd a faliwyd yn ei maglau. A nid ai wedi meddwl mae yn ei gysgod ef y byddem yn byw yn ddiogel ymysg y genhedlaeth. Oedd hyd yn oed y brenin, yr un o'n nhw'n, wel, oedd e'n feseia, oedd e'n un o'n nhw'n ymddiried ynddo fe, a gath ei ddaroswng hefyd. Wel, beth ddath i'r amlwg trwy dinistyr Jerusalem yw bod neb yn ddiogel. A doedd eich statws chi, eich cyfoeth chi, eich rôl chi yn y gymuned, doedd dim un o'r pethau yna'n mynd eich hachub chi. Doedd eich nerth a'ch gallu milwrol chi ddim yn gallu'ch hachub chi. Ac mae'r awdur yn amlwg yn disgwyl bod hyn yn sioc i'r cenhedloedd eraill. Mae'n disgwyl bod e'n sioc i Edom. Mae eisiau nhw weld os mae dyma ddigwyddodd i'r Iddewon. Os mae dyma ddigwyddodd i'r bobl hynny o Duw wedi bendithio mewn gymaint o ffyrdd, wel, beth oedd yn mynd i ddigwydd iddyn nhw? Dyn nhw ddim yn gallu osgoi yr un diwedd. Falle bod chi'n gallu cydymdeimlo efo hyn, falle bod chi wedi cael y profiad yna, chi'n clywed am rywun, yr un oed â chi, sydd wedi marw'n sydyn. Yn ddangos yn hollol iach, ac yn sydyn, rhywbeth efo'r galon neu rhywbeth efo'r ymenydd na fe. Neu mewn damwain difrifol. Neu chi'n clywed am rhywun arall sydd yn cadw diagnosis o gancr. Neu chi'n clywed am ryw deulu sydd a'r briodas yn mynd ar chwal. Neu chi'n clywed am rywun oedd yn ymddangos mor sorted yn allanol ac popeth yn mynd mor wych iddyn nhw ac yna chi'n dargafon rhyw gyfrinachau ofnadwy amdano a maen nhw'n mynd i'r carchar. Mae'r pethau mae'n ysgwyl chi yn dyn nhw. A ni'n cael yr un profiad ar lefel byd-eang yn dyn ni'n clywed am bethau ofnadwy'n digwydd mewn rhai gwledydd a chi'n rhyw hanner disgwyl hynny. Ond wedyn pan chi'n clywed am rhyw drychinebau yn cymryd lle mewn gwledydd tebyg i'n gwlad ni, chi'n meddwl, wel, beth sy'n mynd i ddigwydd i ni? Mae'n eich ysgwyd chi. Os gall hyn ddigwydd iddo fe, os gall hyn ddigwydd iddi hi, os gall hyn ddigwydd iddyn nhw, ond mae'n gorfodi chi i ystyried eich sefyllfa chi. A mae'n un beth da. Mae'n dda bod ni'n dysgu o brofiadau pobl eraill.
Unwaith eto fan hyn, yr esiampl gorau sydd yn yw'r arglwydd Iesu Grist. I chi'n trowch dy fi, os oes Beibl dych chi am funud, i Luc, pennod 23. Luc 23, mae'r arglwydd Iesu ar ei ffordd i'r groes. Ac yn adnod 27, ni'n darllen y geiriau hyn. Roedd tyrfa fawr o'r bobl yn ei ddilyn, ac yn ei plith ragedd yn galaru, ac yn wylofain drosto. Troes Iesu atyn a dweud ferched Jerusalem, peidiwch ag wylo amdano fi, wyllwch yn hytrach amdano'ch eich hunain ac am eich plant. Oherwydd dyma ddyddiau yn dod pan bydd pobl yn dweud gwyn neu byd y gwragedd diffrwyth, a'r crothau nad esgorasant, a'r bronau'n aroes yn sygn. Y pryd hwnnw bydd pobl yn dechrau dweud wrth y mynyddoedd syrthiwch arnom ac wrth y bryniau gorchuddiwch ni, oherwydd os gwneir hyn i'r pren glas, pa beth a ddigwydd i'r pren crin. A be mae Iesu fel petai'n dweud efo'r cyma bach ola na yw hyn, os mae dyma sydd yn digwydd i fi, os ydy rhywbeth fel hyn yn gallu dod i'n rhan i yr un dibechod, y pren glas, byw, llawn, bywyd, yr un di-eog, wel, ystyriwch beth fydd yn digwydd i chi. A mae'n bosib, mae fel na mae'r arglwydd eisiau defnyddio ein dioddefaint ni. Mae eisiau'n defnyddio ni i rybuddio eraill a cymryd rôl yn hynny a'n defnyddio ni i fendithio eraill. Wel, feswm hefyd, byddwn ni ddim yn cael rhyw ymwneud ar bobl hynny. Y cwbl bydd yn digwydd yw bod nhw yn gweld ni'n diodde. Ac yn ymwybodol o'r hyn i ni'n mynd trwyddo fe. Ac yn gweld sydd ni'n ymdopi. Yn gweld sydd ni'n ymateb. Yn gweld sydd ni yn dyfobarhau. Yn gweld sydd ni'n parhau i roi ein gobaith yn yr arglwydd. Dyna oedd gobaith yr awdur fan hyn yn dyfa yn llyfr Galarnad. Adnod 22, daeth terfyn ar dy gosb ferseon, ni cheidygaeth gludo eto. Mae obaith fyna, i ni wedi diodde, ond nawr mae'r arglwydd yn mynd i faddau ac yn mynd i'n hachub ni. A fel na sydd eisiau ni i fyw, fel na sydd eisiau ni i dystiolaethu. Falle gawn ni ddim cyfle fel fi'n gweud i esbonio ac i gyfathrebu hyn yn glir i bobl, ond bydden nhw'n gweld. Bydden nhw'n gweld. Yn ei lythyr mae'r Apostol Pedr yn dweud fod eisiau ni fod yn barod i roi reswm am y gobaith sydd yno ni. A mae eisiau ni fod yn barod. Ond gyntaf i gyd, mae eisiau ni amlygu'r ffaith fod yna obaith gennym ni. A'r ffordd ni'n gwneud hynny yw yn ein dioddefaint ni. Weithiau, mae'r pethau ni yn ei dioddau, profiadau anodd, dyn nhw ddim amdano ni. Maen nhw am bobl eraill, maen nhw mwyn pobl eraill. Mae'r arglwydd eisiau defnyddio nhw lles pobl eraill. Eisiau ni weddio felly bydd yr arglwydd yn defnyddio ni. Defnyddio ni i rybuddio. Ond gweddio hefyd bydd yr arglwydd yn defnyddio y ffordd i ni yn dioddau. Ac yn gobeithio ynddo fe. Er mwyn pwyntio eraill ato fe hefyd. Er mwyn enw. Amen. Amen. Ganon ni emyn arall efo'n gilydd i orffen. Ni'n mynd i ganu rhif 303. Pam? Pam bechadur cyndyn? Pam y colli denau drud? A dy grewr heddiw'n gofyn pam yr ymgyndynu cyd.
Ac ymlaen, nhw'n ni sefyll I ganu. Gwnewch ni weddio arglwydd. Ni'n gofyn nawr arna ti I gymryd o'r gair I ni wedi glywed heddi a arglwydd, helpa ni nawr I barhau I fyfyrio ac I guddio'r pethau mae'n calon ni a'i trysori nhw a rhoi cil arnyn nhw yn ystod y dyddiau sy'n dod. Ni'n gofyn nawr unwaith eto am dy ysbryd glân I ddod ac I oleuo ein meddyliau ni a I ddod â'r pethau mae'n cof ni ac arglwydd yn dy ras di a wneud I weithio yno ni ond arglwydd ni'n gofyn hefyd wneud i'n defnyddio ni. Cymer ein bywydau ni arglwydd. Cymer ein poen a'n galar a'n profiadau anodd ni a defnyddio'r cwbl arglwydd. Defnyddio'r cwbl gogoniant I ddenw di ac achubiaeth llawer. Dad, gwarchod ni felly, bydd gyda ni, bydd gyda dy bobl di, ym mhob man. A mae'n bod ni'n gofyn yn enw'r arglwydd Iesu Grist. Amen.